יום שני פרשת וישלח תשפ"ב, ענינים בוזאת הברכה וכו'. הנכם עוברים למצב המתנה עד לתחילת השיעור. כאשר הנכם מוכנים להתחיל בשיעור, הקישו עד 5. הנכם עוברים כרגע בשידור. לסיום נתקו את הקו. א גוט יאר שלום וברכה, דער אייבערשטער זאל העלפן מיר זאלן קענען ברענגען אלע השפעות פאר אידישע קינדער, כמו שאהרן זאל שיינען און רבקה זאל שיינען. זאגן דא, פאר מען גייט ווייטער וזאת הברכה, האלט שוין ברוך השם דא חמישי ויעל משה, סיום התורה, כאטש מען האט נישט געענדיגט די גאנצע, מען האט איבערגעלאזט אסאך פרשיות, נאכדעם אנהייבן ווייטער אם ירצה השם בראשית, עס קען נעמען אפאר יאר, אין תקופות פון חזל איז געווען צייט אז מען האט נישט געענדיגט די תורה יעדע יאר נאר יעדע דריי יאר, ביי אונז הלוואי דריי יאר, דארף לערנען שיעור פשוט יעדע וואך, מעביר סדרה זיין וכו', און מ'דארף לערנען שיעור עיון אויך יסודי, וואס אוודאי עס קען נעמען אפאר יאר. מ'וועט לערנען מצוות המלך פון אונגווארער רב, און נאך פארשידענע זאכן אין פרשת תולדות, ויצא די לעצטע פרשיות, און נאך וכו' זייטיגע ענינים. כ'האב נעכטן זוכה געווען צו זיין אין טבריה מיט הרב אייל, האט ער מיר דארט נאכגעזאגט פארשידענע זאכן. איין זאך, ער געהאט ער האט קשר צו הרב קוק, און האט געהאט קשר צו הרב אויערבאך זכרונו לברכה, זענען אלע געווען חוץ פון ערליכע אידן תלמידי חכמים זענען זיי געווען קלוגע מענטשן אויכעט. האט ער מיר פארציילט, כ'האב אים געפרעגט צו ס'איז אמת וואס מ'זאגט אז מ'פלעגט פרעגן הרב אויערבאך צו מ'קען עסן פון זיין הכשר, האט ער געפרעגט אתה חרדי? און טאמער איז ער חרדי האט ער געזאגט אז נישט. האט ער געזאגט אז ס'איז שקר וכזב, ער אליין פלעגט אויך עסן פון אים. אזוי ארום אז די הכשר פון הרב אויערבאך אין טבריה איז געווען א גוטע הכשר, וואס היינט ווייס איך נישט מסתם ווייטער ביי זיין זון אויכעט, על כל פנים ביי אים איז זיכער געווען א גוטע הכשר. איין זאך. נאך א אינטערעסאנטע מעשה האט ער מיר פארציילט פון הרב קוק זכרונו לברכה קודש קדשים, וואס די מעשה איז געווען אין די בלעטער וואס דאס האט געהאט פארציילט א ברודער פון הרב קוק א חשובער איד, א מקורות'דיגע מעשה. הרב קוק כידוע געווען פון די ערשטע וואס האבן געטון אין קירוב רחוקים. איז געווען די באוויסטע מעשה פון קירוב רחוקים ווען ער נאך געווען דער רב פון יפו איז ער געפארן צוזאמען מיט תלמידו הגדול קודש קדשים רבי יעקב משה חרל"פ און מיט זיין גוטער פריינד דער רב און דער מייסד פון די עדה החרדית חכימא דיהודאי רבי יוסף חיים זאנענפעלד. דא פארשידענע מעשות אויף דעם, דאס איז א אינטערעסאנטע מעשה. געפארן אין קיבוצים, איינע פון די קיבוצים איז געווען לעבן עפולה ס'הייסט מרחביה. ס'איז געווען א קיבוץ פון אנטי שמאלנים די ריכטיגע מייסדי הציונות, וואס איז געווען אלעס להכעיס השם ישמרינו כידוע. שוין, און זיי האבן געוואלט אריינגיין דארט, און מ'זאגט ס'איז נישט שייך, זיי זענען אזעלכע שונאים זיי וועלן נישט אריינלאזן פרומע אידן. און זאגט הרב קוק, איך וועל זיך פארשטעלן פאר א אראבער. איינער האט א כאפיע? יא, מען האט אים געגעבן א כאפיע מיט א גאנצע דאס איז ער געזעסן אויף א פערד, און ער איז אריין אזוי ווי א אראבער. שוין, האט מען אים אריינגעלאזט. אבער אינמיטן דאך זעט מען אז ער איז א אראבער, האט זיך געדאכט פון אים אז ער איז דא געקומען מאכן עפעס א פיגוע, איך ווייס וואס. האט איינער ארויסגענומען א שיסער, מען האט אים געוואלט שיסן. דעמאלטס האט ער זיך מגלה געווען אז ער איז סך הכל הרב קוק דער רב פון יפו. אקעי, וואס ווילסטו דא? בקיצור, ער איז געקומען, ער וויל אביסל זינגען און טאנצן מיט זיי. איך פארצייל עס בערך. האט ער גענומען זינגען און טאנצן מיט זיי פון די אהבה פון ארץ ישראל, און וואס א זכות זיי האבן אז זיי בויען ארץ ישראל, אתחלתא דגאולה. אזוי האט ער זיי גע'חנפ'עט און האט זיי געגעבן ליבשאפט, ביז ער איז געווארן זייער חבר ווי מקש תתפטר. בקיצור, בערך גייט אזוי די מעשה, האט ער זיי געזאגט, יהי רצון אז מען זאל קענען צוזאמען מחלל שבת זיין און צוזאמען עסן חזיר. האט זייער געוואונדערט אז דער רב אליין רעדט אזעלכע טרייפענע דיבורים השם ישמרינו, ביז ער האט זיי מסביר געווען אז ס'שטייט אין גמרא אז אין א מלחמת מצוה מעג מען און אפשר מען דארף מחלל שבת זיין און מעג עסן חזיר פיקוח נפש. זאגט ער הלוואי זאל מען שוין האלטן ביי דעם אז ס'זאל שוין זיין מלחמת מצוה און דעמאלטס וועט זיין א היתר צו מאכן די אלע זאכן. אבער כרגע ליידער ליידער האלט מען נאכנישט ביי דעם, און כרגע טאר מען נישט מחלל שבת זיין און ווי הארב די ענין פון שבת איז, און ווי הארב די ענין פון כשר איז, און ער האט ממש גענומען וויינען, ווי ווייט ווי אזעלכע לעכטיגע אידן זענט עטץ, איך וואלט געקענט זיין א חבר מיט ענק, איך וואלט געוואלט מיט ענק פארברענגען שבת וכו', נאר ווי קען מען אז עטץ היטס נישט קיין שבת? כל המחלל שבת בפרהסיא דינו כעכו"ם, און נאך השם ישמרינו מת מאכלות אסורות, און נאכדעם האט גענומען האט זיך מתחבר געווען צו די בכי תלמידו הגדול רבי יעקב משה חארלאפ און רבי חיים זאנענפעלד די אלע צדיקים, און ס'איז געווארן א מורא'דיגע התעוררות דארט. בקיצור האט זי געזאגט אז זיי מוזן, ער מוז זיין זייער חבר און נישט מוותר אויף אזעלכע לעכטיגע אידן, און זיי מוזן זיך אביסל די מינימום פון יסודות פון אידישקייט נעמען, דינים פון שבת און טהרת המשפחה, מ'זאל מאכן א מקווה, ס'זאל זיין דורות ישרים מבורכים, און טאקע די ענין פון כשר, דאס איז די יסודות פון אמונה מאכלות אסורות השם ישמרינו ויצילנו. שוין זענען זייער נתעורר געווארן, פון די גרעסטע שונאים איז מיט אביסל גוטע ווערטער, און זיי האבן געזאגט אז זיי וועלן געבן תשובה דריי טאג. בקיצור זענען ארויסגעגאנגען רבי יעקב משה מיט רבי יוסף חיים זענען געווען זיכער אז זיי דרייען זיך ארויס, און הרב קוק זאגט ניין ער איז זיכער צו זעהן אין דריי טאג ארום קומען זיי זאגן תשובה חיובית, זיכער אז יא, וכך הוה דריי טאג ארום זיי קומען זאגן זיי גייען בויען א מקווה, זיי נעמען זיך אונטער טהרת המשפחה, כשר, און שבת, און אזוי איז געווארן די קיבוץ בשעתו א שיינע פאר יאר געווארן איבערגעדרייט אינגאנצן. היינט ליידער ליידער איז עס שוין נישט פונקט אזוי אבער דעמאלטס איז געווען אסאך יארן כידוע מפורסם מ'קען עס מברר זיין איז ממש געווען אזוי געווען דאס איז איין מעשה מני אלף פון זאכן פון די יסודות פון קירוב רחוקים וואס האט טאקע אוועקגעשטעלט דער ריכטיגער צדיק האמת הכהן הגדול מאחיו דער מידת החסד הרב קוק זכרונו לברכה. אז מיר רעדן פון הרב קוק א אינטערעסאנטע זאך. איך זאג יעדע וואך ביי איה שטייט פארשידענע כוונות, איינס אז מען קען בעטן פאר איינע פון די דריי מתנות, אדער רוח הקודש, אדער גוטע קינדער, אדער עושר מופלג בעבודתו. אינטערסאנט אז עזריאל יוזשעף האט געפרעגט די רב זכרונו לברכה רבי ישעי'לע פריינד וואס ער בעט דען, צו ער בעט אויף רוח הקודש, האט דער רב ממש געלאכט ווי איינער זאגט, ס'איז דא געווען אזא עניו, וואס האב איך מיט רוח הקודש, קען אפילו נישט בעטן אויף אזא זאך. דווקא דער רבי קרעטשניפער רב האט געזאגט אז מען מעג בעטן אויף רוח הקודש. זאגט ער מען בעט אל תשליכני מלפניך ורוח קדשך אל תיקח ממני. מיין טאטע האט אויך צוגעלייגט חנני מאתך חכמה בינה ודעת, און דעת מיינט מען רוח הקודש. על כל פנים, דער רב איז געווען אזא עניו, דער רב איז נישט איינגעפאלן אזא זאך אין שענסטע חלום. דער רב מסתם פאר די מלחמה ער האט געדארפט האבן געלט, האט ער געבעטן מסתמא אויף עושר מופלג בעבודתו, און שפעטער האט ער נישט געהאט קיין קינדער האט ער מסתמא געבעטן אויף קינדער. לענינינו, נאך א זאך, דער אמת איז מ'האט שוין גערעדט רוח הקודש, מיינט מען נישט דווקא מ'זאל וויסן וואס ס'טוט זיך מסוף העולם ועד סופו, רוח הקודש מיינט מען ווי דער חזון איש איז מסביר מ'זאל וויסן די אמת אין די תורה. די אנדערע זאכן איז שוין דרך אגב, אבער נישט דאס איז די עיקר. אבער נאך א אינטערעסאנטע כוונה שטייט אין איה, דארט קען מען בעטן אויף א תוספות נשמה. הייסט א סוד איבער נשמה אז קומט אראפ א נשמה פון א צדיק אים צו העלפן עבודת השם, איז דער אייבערשטער זאל העלפן דארט בין איך אלעמאל מכוון אויף געוויסע נשמות זאל מיר העלפן פון אויבן, דער רבי זכרונו לברכה קרעטשניפער רבי, און דער רב זכרונו לברכה, און שלמה קארלעבאך וואס מיט אלע בעיות האט ער אזויפיל אויפגעטון אויף די וועלט מיט זיין גרויסע אהבת השם, אהבת התורה, אהבת ישראל ואהבת ארץ ישראל. און טאקע אויף הכהן הגדול מאחיו הרב קוק זכרונו לברכה וואס האט געמאכט א גרויסע מהפכה אין די וועלט, און מיט אלע בעיות קען מען זיך נישט פארשטעלן וואס ער האט אויפגעטון, און חוץ זיין קדושה באופן אישי וואס קען זיך נישט פארשטעלן ווי גרויס ער איז געווען, איז בעט איך אויך אויף דעם. איז די וואך האט מיר איינגעפאלן אז איה איז ראשי תיבות אברהם יצחק הכהן. אויף אים קען מען ריכטיג זאגן ומלכי צדק מלך שלם הוציא לחם ויין ווי כהן כפשוטו לקל עליון. און מיט זיין כח מידת החסד האט ער נאר געזען גוטס אויף אידן, און דווקא מיט דעם האט ער זיי מקרב געווען, און דווקא מיט דעם מידת החסד וואס האט מעלה געווען די ניצוצות, האט ער מכניע געווען די רשעים וואס קענען נישט האבן קיין תיקון, די ריכטיגע עמלקים ימח שמם וזכרם, אפילו אזעלכע וואס זיי קוקן אויס ווי אידן. מען דארף סתם אזוי וויסן וואס האט ער געוואלט. און חוץ פון דעם וואס אין זיינע ספרים איז בעיקר כלפי שמיא ממתיק צו זיין, און אויך כלפי ארץ זיך מתחבר זיין צו רעדן א שפראך וואס נארישע מענטשן זאלן אויך פארשטיין. אבער חוץ פון דעם איז דא נאך א נקודה אין דעם. ער קומט פארענטפערן די רזי עולם וואס מענטשן פארשטייען נישט. טאקע אלע שווערע נסיונות, אבער סוף סוף ווער מאכט די אלע נסיונות? דער אייבערשטער. על מה ולמה עשה השם ככה די אלע נסיונות. דאס דאס קומט ער מסביר זיין וואס איז די חשבונות כביכול פון אייבערשטן פארוואס ער פירט צו די אלע נסיונות, ווייל אלעס איז דער אייבערשטער, די לאגער, די ציונות, די השכלה, מיט אלע טרייפענע זאכן איז דער אייבערשטער, אין עוד מלבדו, די סטרא אחרא קען נישט טון וואס ער וויל. און דאס קומט ער מסביר זיין. דארף פארשטיין וואס ער זאגט, אבער אויף למעשה דאס קומט ער זאגן. אקעי, דאס איז איין נקודה. נאך א נקודה וואס איך וויל אויסשמועסן. יעדער איינער ווייסט די זוהר הקדוש, די שטעקענעס פון יעקב אבינו וואס איז געווען די סוד התפילין. און דא איז מרומז מורא'דיגע זאכן די מבצע פון ליובאוויטשער רבי זכרונו לברכה. וואס מען זעט עס בחוש מצוה גוררת מצוה וואס א מהפכה די תפילין מאכט, אפילו דער רבי סאטמאר רב ברוח קדשו זאגט אויכעט מורא'דיגע דיבורים אין דעם נושא, אבער למעשה אין מציאות זעט מען אז דער אייבערשטער האט אזוי געוואלט און אן א שיעור אידן האט געמאכט א מורא'דיגע מהפכה אין די וועלט, ווייל אוודאי דאס איז נישט די ריכטיגע תפילין לייגן וויאזוי מען דארף אזוי איז דער רבי גערעכט, אבער דאס איז געזאגט געווארן ווען מען רעדט פון היימישע מענטשן, ווען מען רעדט פון די סארט מענטשן זאלן זיי לייגן תפילין ווי זיי ווילן, העיקר מען לייגט תפילין און זאגט שמע ישראל, און במציאות זעט מען וואס דאס איז א בחינה פון עבירה לשמה, און במציאות זעט מען די מהפכה מען קען זיך גארנישט פארשטעלן. אויף דעם דא פארשידענע מעשות און ווערטלעך אבער דאס איז א מציאות. איז דאס אלעס איז מרומז אין פרשת ויצא ויעקב רועה את צאן לבן הנסרות, די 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 הייליגע שעפעלעך וואס לבן האט זיי געכאפט די גרויסע נשמות הנסרות זענען געווארן אזוי ווי שיריים זענען אריינגעפאלן אין די קליפות, בכח התפילין קען מען זיי אויך מקרב זיין. ויצג את המקלות די הייליגע תפילין ווי די זוהר הקדוש זאגט ויחמם וואס דאס ברענגט צו די חמימות בבואו נשמות. ויחמו הצאן אל המקלות די נשמות זיי ווערן אנגעווארעמט דורך די קדושה פון די תפילין. ותלדנה הצאן און שפעטער האבן זיי חתונה און זיי שטעלן אויף דורות ישרים מבורכים. וכל יחם הצאן המקושרות, די צאן וואס זענען זיך מקשר צום צדיק און זיי ווארעמען זיך אן, איז יעקב לייגט די מקלות און אין הצאן יחמנו במקלות, די תפילין האט א גרויסע כח אנצואווארעמען, דאס ברענגט די חשק צו לערנען למען תהיה תורת השם בפיך. ויגנב יעקב זאגט די תורה את לב לבן הארמי, אלע ווייסן דאך אז ס'איז לבן הארמי, פון ארם, פון קורדיסטאן, זיי רעדן טאקע אויף אראמיש אזוי ווי די כורדים עד היום, יגר שהדותא, פון דארט נעמט זיך די גאנצע אראמיש. וואס דארף מען עס נאכאמאל מדגיש זיין את לב לבן הארמי? נאר די תורה וויל זאגן די אויסלערנען די ענין פון מענטשליכקייט און פון יושר אז בלי הגיד לו כי באח הוא, א מענטש זאל זיין אמת'דיג, נישט זאגן דאס הייסט שוין גניבת דעת, אז בדרך כלל טאר מען עס נישט. נאר דא איז דא א ענין פון ומקרא שתתפתל אחיו אני ברמאות, דא האט מען עס געמעגט טון, נארמאל טאר מען עס נישט טון. און אויף דאס וויל מען על לב לבן הארמי, אותיות רמאי, ווייל ער איז געווען א רמאי האט מען זיך געמעגט פירן מיט אים אזוי, אבער בדרך כלל נישט זאגן איז שוין גניבת דעת און ס'איז שוין א געוויסע בחינה פון שקר. דאס איז די מוסר השכל וואס ס'געהערט פאר אונז. ותען רחל ולאה ותאמרנה לא ידענו חלק נחלה בית אבינו, האם איז דא ביי אונז א ענין פון כיבוד אב ואם? אונז אונז האבן זיך דאך מגייר געווען, הלא נכריות נחשבנו לו, מילא האבן אונז מער נישט קיין שייכות מיט די עלטערן, און אפילו דער טאטע איז אויך מכיר אין דעם, דו זעסט די גאנצע גישה צו אונז, כי מכרונו ויאכל גם אכל את כספינו, מילא נישט שייך קיין כיבוד אב ואם, נאר זיך דארפן מתייחס זיין מיטן טאטע. אסאך זאכן צו רעדן וואס איז נישט אויף יעצט. טאקע די בעל הטורים זאגט וירא השם כי שנואה לאה. פשטות אין תורה קוקט נישט אויס האט ער פיינט געהאט. זי האט זיך איינגערעדט אזוי, ווייל ויאהב גם את רחל מלאה זעהט מען דאך קלאר אז זי האט ליב געהאט לאה אויכעט, נאר רחל האט ער מער ליב געהאט. לאה איז געווען העכער פון עלמא דאתכסיא, אפילו יעקב אבינו האט איר נישט משיג געווען. אבער בכל זאת איז שווער דער לשון וירא השם כי שנואה לאה, איז דער בעל הטורים זאגט יא אזא בחינה. ווייל ער האט איר חושד געווען אזוי ווי זי האט זיך מפקיר געווען פאר אים, האט זיך מפקיר געווען פאר אנדערע אויכעט, און דאס האט געברענגט צו א געוויסע שנאה. אבער אוודאי איז דאס נאר א געוויסע בחינה פון שנאה, אבער שנאה באמת אזוי ווי מ'האט שוין געזאגט פריער קען נישט זיין אז ס'איז געווען, אבער אוודאי געווען א בחינה פון אהבה, יחסית צו רחל הייסט עס כי שנואה לאה, און טאקע וועגן די בחינה וואס דער בעל הטורים זאגט. ווייל ער האט געהאלטן רחל איז א גרעסערע צדיקת. די יפת תואר ויפת מראה מיינט מען די בחינה פון חכמת אדם תאיר פניו, אוודאי האט נישט גערעדט צו יעקב די שטותים פון שקר החן והבל היופי. מ'זעהט דא אין פרשת ויצא א מורא'דיגע בחינה. וירא והנה באר בשדה, די גרויסע באר הידועה. צווישן אידן באופן כללי איז דא דריי עדרי צאן, די בחינה פון חסד זעהן אלעס ווייס, און זיי האבן די גרויסע כח פון אהבת השם, כדוגמת הכהנים מיט די חסידים. ווייטער איז דא כדוגמת הלוויים מידת הגבורה און די ליטווישע וואס זיי האבן א געוואלדיגע יראת שמים. און ווייטער איז דא באופן כללי די מידת התפארת דרך ישרה שיבא לאדם אזוי ווי מזרחיסטן וואס זיי טוען אין תורה ועבודה, זיי טוען אין די בנין פון ארץ ישראל, און פארשטייט זיך ירא שמים און קובע עתים לתורה. מען דארף אלעס האבן. מען דארף די חסידישע אידן וואס זיי קאכן אהבת השם, און די ליטווישע אידן די בחינה פון לוויים וואס זיי זיצן און לערנען כפשוטו, און און פארשידענע און די עמך אידן וואס זיי טוען אין תורה ועבודה. און כדי צו קענען ממשיך זיין פון די גרויסע השפעות פון די באר און ברענגען די גאולה, איז דאך דא די סטרא אחרא וואס ס'שטערט נעבעך ואבן גדולה על פי הבאר, די עצה איז נאר זאגט די תורה ונאספו שמה כל העדרים, ווען אלע אידן אפילו מען דינגט זיך אין השקפה, אבער ס'זאל נישט זיין פערזענליך, אידן וואס זענען נאר מאמינים בשלושת עיקרים מעגן זיין באחדות, און אז דער און דאס איז כמעט נישט שייך דאס קען נאר דער צדיק מאכן, אז דער אייבערשטער וועט העלפן אז טאקע זיין ונאספו שמה כל העדרים, דעמאלטס וועט מען מצליח זיין וגאלו את האבן על פי הבאר. איז נאכנישט די ריכטיגע צייט, אבער ס'וועט קומען די ריכטיגע מינוט וועט דער אייבערשטער העלפן השם יברך את עמו בשלום ס'זאל קענען זיין באחדות, און דעמאלטס וועט משיח קומען. און שפעטער שטייט נאך א גרעסערע רמז, וואס דאס איז א אינטערעסאנטע רמז, דאס איז בעצם אויך א זוהר הקדוש. די ווארט איז כידוע פון ר' מאיר פרעמישלאנער, און מ'האט געזאגט פארן בריסקער רב האט ער געזאגט אז ס'איז א בפירוש'ע זוהר הקדוש. ויאמר זאגט ער אין עוד היום גדול לעת האסף המקנה, ס'איז נאכנישט די צייט פון ברענגען משיח, אבער לפחות פרנסה מעג זיין אשקו הצדק מכירי. אבער אויף דעם קען מען צולייגן די המשך פון די תורה ויאמר לא נוכל, אפילו פרנסה קען מען אויך נישט ממשיך זיין עד אשר יאספו כל העדרים, נישט נאר מ'קען נישט ברענגען משיח, אפילו די ביסל געלט קען מען אויך נישט ממשיך זיין עס נישט זיין קיין אחדות, דערפאר דארף מען זען, אוודאי די ריכטיגע אחדות זאל ברענגען די גאולה איז נאך נישטא, אבער אביסל אחדות ווי ווייט שייך דארף זיין, ווייל די מינימום פון השפעות טובות קען אויך נישט זיין אז ס'נישטא קיין אחדות. ולא מצא הקדוש ברוך הוא כלי משיג ברכה לישראל אלא השלום. כ'האב אלעמאל געטראכט די ענין פון ויהי בעיניו כימים אחדים בעבותו אותו א גרויסע קשיא, נארמאל פונקט פארקערט, אז א מענטש ווארט שוין אויס אויף א געוויסע זאך קוקט אויס יעדן טאג ווי א יאר, איז וויאזוי האט עס אויסגעקוקט כימים אחדים פונקט פארקערט? איז דער אמת איז רשי האט שוין מרגיש געווען די קשיא און רשי פארענטפערט א אנדערע זאך, כימים אחדים מיינט מען די ימים אחדים וואס ער האט געזאגט וואס די מאמע האט געהייסן וישבתי עמה ימים אחדים איז 7 יאר גארנישט קיין ימים אחדים, בעבותו אותו איז א מענטש ווערט משוחרר האט ער געזען אזעלכע לאנגע 7 יאר אזוי ווי ימים אחדים. אבער די מפרשים פרובירן יא צו גיין מיטן פשט אז ס'מיינט טאקע כימים אחדים ממש, איז זאגט מען, איך האב עס אליין געטראכט, איך האב עס געזען שטיין. אז וועגן אז ווען א מענטש ביי אים איז נישט נאר געווען די זאך ער וויל באקומען רחל, די הכנה צו די מצוה איז גרעסער פון די מצוה אליין, די 7 יאר וואס ער האט געארבעט איז געווען די זיבן מידות וואס ער האט געארבעט פאר תיקון רחל, איז ביי אים נישט די ענין די שלאף צימער מיט די זאכן, נאר די גאנצע עבודה פון תיקון רחל, איז די הכנה צו די מצוה נאך מער, די 7 יאר וואס ער האט געארבעט דאס איז ימים אחדים, ער האט הנאה געהאט פון יעדע רגע וואס ער האט געארבעט אין די מצוה פון תיקון רחל. דאס האב איך שוין לאנג געזאגט, אבער איינער האט עס אביסל מער מער אריינגעלייגט אין פשט, עס נאכגעזאגט פון איינעם, אז די פשט איז, די די ענין ווי ושמח את אשתו, נישט משמח זיין זיך, משמח זיין איר, די ענין איז נישט נעמען, געבן, דער מאן איז דאך דער משפיע, דער מאן דארף געבן, נישט נעמען. זאגט ער, מיט דעם, זאגט ער, ביז יעצט איז זי דאך געווען די פאסטעך. יעצט האט ער צוגענומען פון איר די ארבעט, האט איר ארויסגעהאלפן, ער האט געמאכט איר ארבעט וואס זי האט געדארפט מאכן. מילא וויבאלד האט ער ליב געהאט, האט ער ליב געהאט צו איר העלפן, ער האט נישט געזוכט צו נעמען. דאס איז אהבת דוד יהונתן, ער האט נישט געזוכט צו נעמען, ער האט געזוכט צו געבן. מילא האט ער זיך געפרייט, איז געווען כימים אחדים. ודברי פי חכם חן שפתים ישק. אקעי. דא אסאך זאכן צו שמועסן אין פרשת תולדות ויצא, דערווייל לאמיר זאגן מצוות המלך און איינגיין אביסל וזאת הברכה. אה, דא איז נישטא, די פענע איז נישטא, שוין. לאמיר ברענגען עפעס א פענע דא אויבן. אקעי. נאר אביסל מצוות המלך צוויי, איינס פון נעכטן איינס פון היינט. מ'האט נעכטן גערעדט די ענין פון קרבן עולה. כ'האב עס איבערגעשמועסט מיט הרב חייק טאקע אזוי ווי איך האב געטראכט אזוי איז עס טאקע אז ווען איז דא א קרבן עולה ביי א יחיד ס'זאל זיין קרבן חובה, און טאקע אזוי ווי איך האב געזאגט ביי א יולדת און קרבן און עולת ראיה אויכעט וואס איז דא א געוויסע מינימום וואס מען דארף. אבער סתם אזוי אפילו אויף א מצות עשה, צו אויף הרהור עבירה, צו אפילו אויף מחשבת עבודה זרה וואס השם ישמרינו, איז עדיין איז דאס נישט קיין חיוב ס'נאר בעלי נפש טוען עס, ועשית הישר והטוב, עדיין איז דאס נישט מער ווי קרבן נדבה. אדער דאס קען זיין אפילו ביי לא תעשה וואס איז נכשל געווארן בשוגג, וואס שגגתו חטאת, וואס איז אויכעט אז ער איז א בעל נפש, און ברענגט ער שפעטער עולת נדבה עולה כדי צו ווערן כביכול צוריק א חבר מיטן אייבערשטן אזוי ווי עס איז געווען פאר. אקעי. יעצט גייען מיר צוריק מצוה קט"ז דין קרבן מנחה, ציוה הקדוש ברוך הוא לעשות המנחה כמשפט האמור בתורה, שנאמר בנפש כי תקריב מנחה. פארוואס בנפש? רש"י רעדט שוין פון דעם, פשט איז ווייל דארט אין מציאות איז עס נישט קיין סאך, אבער די עיקר איז טאקע דער נפש. וכתיב ומנחה על המחבת ומנחת מרחשת והנה המנחות וקרבן הבא ממין הקמחים, דאס הייסט א מנחה. כביכול כביכול א מענטש ברענגט א קרבן תמיד למשל, לחמי, דער אייבערשטער כביכול רופט עס אן לחמי, און שפעטער קומט צו דעם אזוי ווי דער סדר פלעגט זיין אז שפעטער האט מען געטרינקען וויין נאכן עסן דאס איז געווען דער ניסוך היין, און אזא קינוח דאס איז די קרבן מנחה, און שפעטער פלעגט מען רייכערן דאס איז געווען די קטורת. אבער באמת באמת איז דאס פונקט פארקערט, דאס איז גרויסע סודות וואס איז דא, און פון דעם אמת איז נמשך געווארן אז אויף די וועלט איז אויך דא אזעלכע בחינות. איז די מנחה וואס מיר זאגן דאס איז מנחת נסכים, דאס איז די מנחה וואס די תורה האט אוועקגעשטעלט ביי די קרבנות ציבור, אזוי ווי קרבן תמיד און מוספים די אלע זאכן, צו דעם קומט די מנחת נסכים, אבער ס'איז דא סתם אזוי מנחה, די מנחת חובה געוויסע זאכן, און די אלע מנחה וואס קומט בנדבה, ער ברענגט דאס איז דא י"ב מיני מנחות, ג' באות בשביל ציבור, דאס איז עומר בפסח, שתי הלחם בעצרת, לחם לפני הפנים בכל שבת, און די אנדערע ניין מנחות איז פון א יחיד. ברענגט ער דא מנחת חוטא, מנחת סוטה, די אלע זאכן וואס ער ברענגט דא. על כל פנים. משורשי המצוה בא להורות לנו, שבתואר המחשבה אפילו דבר מועט, דאס בין איך זיך יוצא, אפילו די מנחה איז א דבר מועט, אבער וויבאלד ער מאכט עס מיט א ריינע מחשבה, איז מאכט ער א נחת רוח, ווייל אחד המרבה ואחד הממעיט, ובלבד שיכוון ליבו לשמים. א מענטש, דא א מענטש האט מער געלט, דא א מענטש א גרעסערע בעל כשרון, וואס האט צו טון וויפיל ער טוט, וויפיל ער לערנט, נישט וויפיל ער קען לערנען, וויפיל ער לערנט, און וויפיל ער געבט פאר צדקה, איז נישט פשט וויפיל האט ער געגעבן, וויפיל ער וויל געבן, וויפיל ער שטעלט זיך צו. און ס'איז אזוי אין יעדע זאך ווענדט זיך לפי די ואמרו ז"ל אמר הקדוש ברוך הוא מהללין אני עליו כאילו הקריב נפשו דערפאר דא שטייט בנפש אז דער מענטש וואס ער טוט וואס ער קען ווערט אנגערופן כאילו הקריב נפשו ס'איז נישט משנה וויפיל ער האט געגעבן בפועל וכמו הענין שהכל נהנין ממנו דהכא מנחה בצהריים פארוואס דאווענט מען מנחה מיטאג בשעה שצריך לשוח לשוח אז תקריב מנחה דעמאלטס ביי מנחה דעמאלטס דארף מען מקריב זיין די מנחה אויכעט. כ'האב געטראכט אמאל אויכעט, והקרבתם מנחה חדשה לה', שבועות איז דאך קעגן יצחק, וואס דעמאלטס איז די איז מילא דערפאר שטייט דעמאלטס והקרבתם מנחה חדשה לה'. ווייל מנחה איז דאך יצחק און שבועות איז אויך קעגן יצחק. ותניא דחמש מיני טיגין במנחה, ס'דא פינף סארט מנחות. אמר רבי יצחק מה נשתנה מנחה שנאמרה מבין חמש מיני טיגין, משל למלך בשר ודם שעשה לו ארבע סעודה מלא סדר חמש מיני טיגין והנגד אבות לזכור זכותם סולת נגד אברהם שנאמר מראה שתשים סולת, מרחשת נגד יצחק שנאמר סדר מטעמים, ועיקר הוא הלחם, כי מן הטיגין נעשה מטעמים נעשה במרחשת מחבת נגד יעקב שנאמר ונתן לחם לאכול. ממש מן השמים יענע וואך. ב' מיני מפזן אכלת און קוקן ווי אזוי שוין ווען ווי אייש ולעכער לעכער מאכט. מצוה קי"ז שלקט שעור דבש, הזהיר הקדוש ברוך הוא שלקט שעור דבש לגבי מזבח, אז מ'טאר נישט מקטיר זיין שעור דבש אויף מזבח, שנאמר כי כל שעור וכל דבש, מ'זאגט עס יעדן טאג לא תקטירו מן האשה לה'. והרמב"ן ורש"י סמ"ג ורבינו יצחק מנו אלו שני לאווין, שעור ודבש איז צוויי לאווין, און אנדערע רעכענען עס פאר איין לאו. וואס איז די ענין פון שעור ודבש? באלד מיר זעהן וואס ער זאגט. אבער וואס איך האב געטראכט אלעמאל, שאור, מען טאר נישט זיין פארזארגט, ס'דארף זיין בשמחה. מען טאר נישט זיין פארפרומט, פארזארגט, מען דארף זיין בשמחה. און דבש איז ס'טאר נישט זיין טוב מאוד, ס'טאר נישט זיין צו זיס, דאס איז הוללות. ס'דארף זיין פונקט ווי ס'דארף זיין שמחה של מצוה, נישט קיין הוללות, און נישט פארזארגט אויך נישט, נישט קיין עצבות. און איך דענק נישט פונקט ווי מיר איינגעפאלן עפעס א אנדערע מאמר פון בר קפרא וואס דארט זעט מען אויך די זעלבע בחינה. משרשי המצוה זאגט ער דשעור ודבש הם שני הפכים, שאור חמוץ יותר מדאי, שאור איז צו זויער, ודבש מתוק ביותר, דבש איז צו זיס, ושניהם קיצוניים, ביידע איז עקסטרעם. ולא בהם בחר השם, כי איזה דרך ישרה תשובה לאדם כל שתפארת מן האדם, מן המתאבת תפארתו מן האדם, ושביל הזהב בדרך הממוצע. על דרך זה אמרו גם כן לא תוסיפו ולא תגרעו, אזוי שטייט אין תורה און שלמה המלך זאגט עס אויכעט אל תהי צדיק הרבה ואל תהי רשע. ודרשו ז"ל לא תוסיפו בשביל שלא תגרעו, זאגן די חז"ל, וואס איז די פראבלעם צולייגן א מצוה? ווייל היינט וועט ער צולייגן מארגן וועט ער אראפנעמען, ידוע די משל פון דוד המגיד, די גאנצע משל כידוע וואס האט אים געליגן א בעכער, און שפעטער קומט ער און ער צאלט אים צוויי בעכערס. אקעי, שפעטער קומט ער לייען א מנורה, האט ער זיך אוודאי געפרייט, ווייל ער וועט אים צאלן צוויי מנורות. עס קומט למעשה זאגט ער די מנורה איז געשטארבן. זאגט ער דו ביסט משוגע? א מנורה קען שטארבן? זאגט ער דו ביסט אזוי ווי דו האסט געגליבן אז די בעכער קען געבוירן, אזוי זאלסטו גלייבן אז א מנורה קען שטארבן. אז א מענטש היינט לייגט ער צו, מארגן וועט ער אראפנעמען, דערפאר טאר מען נישט משנה זיין. בגוף המצוה טאר מען זיכער נישט, און יש מצב מען זאל נישט טארן אפילו צולייגן א מצוה, אקעי, אקעי נעמט מען נישט אריין. דמן הטבע הנוטה לצד אחד מגרע מצד השני, א מענטש לייגט צו, גייט עס אויפן חשבון פון א צווייטע זאך, ולכן ציוותה התורה, כל שאור וכל דבש לא תקטירו מן האשה לה', מאך עס נישט צו זיס, ובזה מובן פירוש הרמב"ן ז"ל, וזה לשונו בעבור שהקרבנות הרצון של השם יתברך הנכבד, לא יובא מן המדברים המתוקים לגמרי כמו הדבש רק מן המזוגים, ס'איז מזג השווה כמו שאמרו ז"ל בריאת העולם, שיתף מידת הרחמים במידת הדין וברא עד כאן, והוא על דרך הנ"ל. גם כי שאור ודבש מגביהים עצמם בטבעם, בקרבן צריך הכנעה כדי שיהיה לרצון אין כדאי גם לעשות הנגד. טוב. זאגט די הייליגע תורה פרשת וזאת הברכה שביעי ויעל משה מערבות מואב אל הר ראש הפסגה אשר על פני יריחו דאס מיינט יריחו מסתם ויראהו ה' את כל הארץ את הגלעד עד דן פאר משה רבינו גייט אוועקגיין פון די וועלט וויל אים דער אייבערשטער ווייזן ארץ ישראל ער איז ארויפגעגאנגען פון ערבות מואב צו הר נבו דארט ווי ער גייט שטארבן כאילו ראש הפסגה אויפן שפיץ וואס פון דארט קען מען זען יריחו און דער אייבערשטער האט אים פון דארט געוויזן גאנץ ארץ ישראל די גלעד ביז דן, ואת כל נפתלי ואת ארץ אפרים ומנשה, ואת כל ארץ יהודה עד הים האחרון. זאגט דער רש"י מערבות מואב אל הר נבו כמה מעלות היו, דארט איז געווען אסאך טרעפ, ופשאן משה מיט זיין שטארקייט בפסיעה אחת. את כל הארץ, בפשטות מיינט מען האט אים געוויזן גאנץ ארץ ישראל, אבער רש"י ברענגט פון די חז"ל א אנדערע זאך, הראהו את כל ארץ ישראל בשלוותה והמצוקין העתידין להיות מצוקין לה. דער אייבערשטער האט אים געוויזן די אלע תקופות וואס ארץ ישראל וועט אריבערגיין, ביז בית ראשון און בית ראשון, ביז בית שני בית שני, ביז בית ביז בית השלישי מיטן בית השלישי, די ציונים, מיט אלע שוועריגקייטן, מיט אלע גוטע זאכן וואס די אידן גייען אריבערגיין באופן כללי, ספעציעל אין ארץ ישראל, אלעס דרייט זיך ארום ארץ ישראל. עד דן, זאגט רש"י, הראהו בני דן עובדי מכה, דער אייבערשטער האט אים געוויזן נעבעך די פסל מיכה, די בני דן דינען עבודה זרה. שנאמר ויקומו להם בני דן את הפסל, והראהו שמשון שמשון הגיבור שעתיד לצאת ממנו למושיע, וואס שמשון הגיבור שטייט אין מדרש וואלט מען זוכה געווען, וואלט ער געווען משיח. און ווען יעקב אבינו האט געזען אז ס'נישט זיין אז ס'נישט זיין אזוי, האט ער געזאגט נעבעך לישועתך קויתי השם. ואת כל נפתלי איז אויך די זעלבע זאך, הראהו ארצו בשלוותה ובחרבנה, והראהו דבורה וברק מקדש נפתלי נלחמים עם סיסרא וחיילותיו. דער אייבערשטער האט אים געוויזן די אלע גוטע זאכן וואס מ'גייט אריבערגיין אין ארץ ישראל און די אלע שוועריקייטן, ער זאל מתפלל זיין אויף דעם, ואת ארץ אפרים ומנשה, אויך די זעלבע זאך, הרי ארצה בשלוותה ובחורבנה, והראיה יהושע נלחם עם מלכי כנען שבאו מאפרים, וגדעון שבא ממנשה נלחם עם מדין ועמלק, דער אייבערשטער האט דער אייבערשטער האט אלעס געוויזן, האב נישט קיין מורא. ואת כל ארץ יהודה איז אויך די זעלבע זאך בשלוותה ובחורבנה, והראיה מלכות בית דוד ונצחונם, פון דוד המלך ביז צו משיח. עד היום האחרון מיינט מען ארץ המערב בשלוותה ובחורבנה. דבר אחר אל תקרא יום האחרון מיט דעם וועט מען ענדיגן אלא היום האחרון. הראיה הקדוש ברוך הוא לכל המאורעות שעתידין לארע לישראל עד שיחיו המתים. עד היום האחרון דרש'נען די חזל כאילו עס וואלט געשטאנען עד היום האחרון. דער אייבערשטער האט געוויזן פאר משה רבינו אלעס וואס אידן גייען אריבערגיין עד ביאת המשיח ועד בכלל, יום האחרון. מיט דעם קען מען פארשטיין די ווערטל פון יענקל מילער וואס ער זאגט א ווערטל, ער איז דאך א תלמיד חכם, איז זיינע ווערטלעך איז אויך תורה'דיג. זאגט ער אז א פלא אז ווינטער וואס איז דא קורצע טעג זאגט מען ברכין זאגט מען זאגט ער זומער וואס איז דא לאנגע טעג זאגט מען פרקי אבות וואס דארט שטייט היום קצר און דווקא ווינטער וואס איז דא קורצע טעג זאגט מען ברכי נפשי וואס ס'שטייט דארט זה היום גדול. קוקט אויס א ווערטל, אבער דא די חזל זאגן אויך אזוי, ס'שטייט היום האחרון און מ'מיינט היום האחרון. זאגט די תורה ווייטער ואת הנגב ואת הכיכר בקעת הירחו ירדנה והמצורע, זאגט רש"י ארץ הדרום, דבר אחת מיינט מרום זמן בית שמן וירא בנגב ויבא עד חברון. ואת הכיכר הראיה שניהם היו כלי בית המקדש שהם בכיכר הירדן יצחק המלך במעבר אדומים. ויאמר ה' אליו זאת הארץ אשר נשבעתי לאברהם ליצחק וליעקב לאמור לזרעך אתנה ושוב אני דאס איז דער לאנד וואס אויף דעם רעדט מען, דאס האב איך געשוואוירן פאר די אבות הקדושים צו זאגן אז איך גיי עס געבן פאר זייערע קינדער, דו קענסט טאקע נישט אריבערגיין אבער האסט עס געזען מיט די אויגן. און ס'איז געווען א ענין אז זאל עס זען נישט פון יענער וועלט נאר מיט די פליישיגע אויגן אזוי האט ער עס אנגעגרייט מ'זאל עס קענען טאקע שפעטער ירש'ענען. אבער ס'איז געווען א ענין ושמה לא תעבור. אקעי, איז רש"י, מארגן גייט אונז זאגן די רש"י, וואס רש"י איז מסביר, לאמר לזרעך אתננה הראיתיך, און א מורא'דיגע ווארט פון באר מים חיים אויף דעם, אבער ביזדערווייל וועט דער אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.